NAVO. Fu dei wroko 11 fu april 2009, disi na STVS nyunsu. Den nyan presi mu hori den na den regel efu den wani papira fu granlanti dati ala sani bun, gecertificeerd so bun. Ministri fu Handel nanga Industria Stefan Sang no feni en fiti dati te leki a momenti disi nyan presi e tapu bika den sma morsu. A pistori disi e gi a heri kondre wan pori nen. Den dei di de na wi baka na omeni prenki fu den nyan presi prati a tapu social media pe a morsu ben de krin fu si. A pistori disi no bun. A prenspari dati na den foto mu sori tru tori. Efu un arki ala den sani san den sma taki na tapu den reaksi fu den foto, dan wi e si taki controle mu kon moro furu pe owktu den strafu mu kon moro hebi. A pistori disi a no switi srefsrefi gi na korps fu den strafman skowtu. Gustav Galant, ambrabasi fu Nabontu, taki ini a tori pe wan strafman kon lasi libi ini a hasard fu Nickerie. A de so dati wantu edeman fu Nabontu hari go na Nickerie fu luku fa a waka ini a pistori disi. A de so owktu taki Nabontu e feti gi ala leti fu ala den memre. Ini a pistori disi a bontu abi fu de neutraal. Galant taki dati na fositron ini a historia sowan sani psa. A wet abi sistema fu feti nanga strafman te den ogri. Gustav e wakti den marki fu na ondrosuku. Na 16 strafman skowtu de ini a pistori pe wan strafman kon lasi libi fu san bakratongo e kari mishandeling. Wan orga fu Bergi, België Sobun, Business Unit Industry and Services, e train den wrokoman fu na watra company SWM fu so fasi den kan sorgu na instalatie di mu sorgu taki heri kowna e kisi bun dringi watra. Fanafu 2007 SWM e temre na a pasi fu seti a watra sistema ini kowna kon. So presidenti ben taki owktu na a srefidensi fesa ini kowna. Na omeni dusun sma o feni watra nanga a instalatie disi. A instalatie disi a no o teki tumsi langa fu kon. Tide wan bigin meki nanga den verkiezing ini India. A sa doro wan 900 miljoen sma di mus go fu poti den sten gi memre fu a Lagerhuis. Na ambassadeur fu India ini Sranan, Mahinder Singh Kanyal, kisi na okasi esde fu poti en sten tapu a ambassade srefi. Ini a pisten di de na wi fesi, a de so dati India e meki muiti gi den Indiërs ini Sranan fu gi den na okasi fu poti den sten owktu a tapu na ambassade gi den verkiezing. Den verkiezing ini India o teki fanafu 11 fu april te leki 19 fu mei. Na doro 900 miljoen sma di mus go fu poti den sten. Parkinson a no frigiti siki. Tide ini heri grontapu wi e memre na siki fu Parkinson. Te wi e luku a siki disi, wi e si dati un no abi tumsi fu sabi fu en. Na wan pisi fu a hersen, wan pikin grupa fu a hersen di e kisi mankeri pe taa langa den pisi dati e dede. A siki disi na pikinpikin sani, pikinpikin marki a e sori. O moro yu e grani, o moro den marki e kon na krin. A prenspari gi sma di abi Parkinson fu tan beweigi furu, fu hori den tetei ini a skin ini wan lusu fasi. A datra di e seti disi kon, bakratongo e kari en fysiotherapeut. A siki disi e aksi pasensi te yu e luku sma di abi en, bika dei fu dei e kon moro ogri. Grantangi fu di yu teki ten sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti un de a dyen. Te solanga, a dyosi tan bun.